Bansawt fapa Zalian, ṭhen 14nak. Zalian cun Khuangtum khua pawl cu zawi theih lo tein dunglam ihsi cun tikhiauh kho te ih pel phah cun an dung a thlun vivo. Zalian hin amahte zum awk tawknak a nei thlang. A pa Bansawt in ih thu a rak simmi pawl le misual dan, raldo dan ihsi in thok ziangkim a simmi pawl hi amah rori in hmuh theih in a hmang thok. Lamzin kawi an thlen tla cun a rak relh duak ih khatlam kawi ihsi ih an feh zonak hnu lamzin rak zoh sal theinak hmun an thlen tla cun Zalian cu zohman in an hmu lo. Tawkfang hnu tla cun Khuangtum khua pawl tla cu an thu a thaw zet, an feh pah tla cun an hni huahho hlawhtling zet ah an ruat aw. An tumtah le an beisei vekin Bualhmun khualalpa Rotinmang ih fanu an bum ngah thei ih an tumtah vekin Bualhmun khuaram mithmuh bancin mual hnih lai an ram ih an von rin lut thei a si ahcun ziangtlukin an ram a kau ding. An tesinfa san tiangin thlawhram ṭuan ding ṭhiṭha te nei in thinnuam takte ih an thihsan thei ding thu tla cu an rel uar zet. Asinain an theih lomi cu Bualhmun khua pawl hi mi menmen an si lo. Bualhmun khua ih pasalṭha Bansawt hi tu dinhmun ahcun rinsan tlak a si nawn lo nain fapa tlangval Zalian a nei zo ti tla hi an thei lo. Zalian te hi a pa hnakin mi rura a hong si kei maw? Khuangtum khua pawl cun hmailam an pan vivo. A caan caan len cu an sunmang neihmi sun tete pawl Khuangtum khualalpa Hrangling ih a rak tiamkam vekin tuiṭum ih kua an khermi thuthup an neihmi ih an hlawhtling pang a si ahcun meithal zun an ngah ding ih hleiah an khua Khuangtum ah hin sunloih upatnak an co ding. Anmai hmin cawi ih ti le rawl eikhawmnak tiang ih nei dingin an khualalpa Hrangling hin thu a rak tiam. Cuvek tla cu an hon rel kai ih thli in an hmailam ihsi ih a sem caan ah tla cun an thurel tla cu an dung ihsi ih a thupte ih rak thluntu Zalian ih hna ah tla cun thli cun a von sem lut ih an thusim relmi hrekkhat tla cu Zalian tla cun a thei ve. Zalian cun a pa ih thusimmi cingkeng ringring in raldung a dawi tikah a thawmvang nei lo thei bikin, ralring thei bikin Khuangtum khua pawl dung cu a thlun vivo. Khuangtum khualalpa ih fapa Buanthawm tla cun, "E, hi hlawhtling zet dinhmun ah kan ding ih a ziang a va si khal len nuam naitein kan feh ding ih tuizan cu Bualhmun khuaram Aiṭek va an timi ah kan riak ke, thinnuam taktein kan um ding," tiah tla cun a rualpi pawl tla cu a von hnem. Lamlak ih an ei dingmi siseh, buh le sa an phur ih an thin a nuam zet. A san cu Bualhmun khualalpa Rotinmang hin khual ṭha thlen in a rak thleng ih an lam caw ding, an khua thlen tiang ih daih ding, ei le in ding a rak fun ih a rak pek ih ruang khalah a si. Cuih tikcu caan cu Zalian cun a thupte ih a bawh ih a hngah ringringmi tikcu caan cu a si. Zalian khal cu a tawngphu sung ih a namtawng tla cu na zet ih hum caan a nei ṭheu. Khuangtum khua ih an rinsan zetmi micak an neihmi pakhat an khualalpa fapa Buanthawm rori hman khual khua ih thlun thei ih an rinsan tlakmi Hrenthang cu a thinlung te cun a hua zet. Ziang ruangah tilen Hrenthang in Bualhmun khualalpa ih mi rinsanmi pasalṭha Bansawt ih cangkhai thei lo thu nautat zet ih a rel ruangah khan a rak si. Zalian khal cun tikcu caan ṭha cu a bawh ringring. Khuangtum khua pawl khal cu tawkfang an von feh ih ni a tla zik cuarco maw ti cun Aiṭek va ah tla cun phur an ṭhum aw ih zinsak cangsak ah tla cun buk tuhlan ihsi ih a rak um ciami mihrek an rak riah ṭheunak zo ti theih theih fahran buk hmun tla cu a par hnah cang hnah an von khuh bet luam lo ih cuticun tuizan zan khat hrangah cun a tawk ko e ti cun Bualhmun khualalpa Rotinmang ih sarep a kensakmi pawl le fangcang buhrum a kenmi pawl tla cu ei in ding zanriah ding hrangah tla cun an timtuah, an phur in an cangvei, an kekhai a zaang in an ban hawi khal a zaangkhai zet hai. Asinain an theih lomi cu Bualhmun khua ih mirura, mi tumruh le a duh lonak hmun ih mi ṭih nei lo Bansawt ih fapa Zalian hin an dung a dawi thlun ih an neh hi sa neh vekin a zawt ti hi zohman in an thei fawn si lo. Khuangtum khua pawl cu zanriah ei an von man ih zanriah an von ei tla cu an phur, an thawmvang khal a ring zet. Kawrte kap ih an riak kherkher tla cu Zalian hrangah cun vanṭhatnak a si. Ziang ruangah ti ah tla cun thawmvang um lonak hmun a si ahcun Zalian ih hrangah hin cangthawh dan ding hi a harsat tuk ruangah a si. Tawkfang an zanriah ei lai tla cu an hmuh lonak hmun kerkawmte ihsi rak bih thuptu Zalian cun an lak ihsin daileng dingin siseh, lolen thaithawh zanriah hmeh hawl ih an mai lak ihsi feh pengtu pakhat khat tal an khualalpa Rotinmang hnen ih hruaikir sal a tumtah ih ruangah an cangvai umtu dan cu a thupte in a zoh ringring. Khua a hung sim, ni a hung liam ih zan khuathim cun Bualhmun khuaram cu a hung khuh. Cutikah cun Khuangtum khua pawl khal cun an riahhmun tualrawn ah tla cun mei tla cu an tik ih meihlum tla an aikhawm vualvi ih an duhthusam le suanmang an neihmi tete pawl tla cu an sim sal. Suanlam ih an thurelmi Bualhmun khualalpa Rotinmang ih atzia thu le ol aite ih an bum thei men tla cu hnihsuah capo sainak ah cun an hmang. Cu lawng a si lo, Hrenthang tla cun micak pasalṭha ti ih a neihmi Bansawt rori hman tu ahcun a nau um le vok rawl, ar rawl pe fang ih tikcu caan hmangtu a si thu tla cu Zalian ih hnathei ahcun a von sim leh sal. Hi thu rak theitu Zalian ih hrangah hin ziang tlukin a na ding. Amah hring ih amah duhdawttu a pa rori ih thuanthu a si fawn si. Zalian cu kerkawm ihsi cun cu pawl ih umtu dan cu a rak zoh. A thupte in an ṭong a rak ngai. A um hmun ah amahte a thin a heng ih a sosa zet. A innlam a nu le a pa, a khuapi pawl in an ruat ding ti khal ruahnak man khal a nei lo. Mikeu le thakthak lakah Zalian hin a tumtahmi hlawhtlin theinak dingah cun harsatnak tampi tuar a ṭul timi hi a pai thu a rak sim ṭheumi pawl tla cu a van mang suak. Thakthak le mikeu pawl tla cu umhar phen ah a hmang. Hlawhtlinnak pakhat tumtah ih hmailam kan pan tikah kan parih a thlengmi harsatnak hi zo cio khal in rualpi ṭha ih kan rak sawm thiam, kan rak cohlan thiam ding hi a va thupi em. Tawkfang cun an von it dai khepkhep. Bualhmun khua ihsi in Khuangtum khua pawl hi tawkfang an feh zo ih ruangah hin an thlennak hmun khal hi an khua ihsi in a nai tuk nawn lo. Zalian in a tumtahmi le a bawh bikmi cu anmah lak ihsi in zanzun thawh si maw, lolen zinglam ih daileng pawl si maw, pakhat khat kaihrem ih an khua Bualhmun ih hruaitlun a tum. Ziang ruangah ti le khun thuthup an neihmi le kua an khermi an khualalpa Rotinmang ih a theih lo ahcun caan a liam ding ih an khua in a tuar thei ruang khalah a si. Tawkfang hnu an ihthah hnu khalah cun Zalian cu a tumtahmi hlawhtling ding cun rilrawn le tihal tla cu a tuar ih Khuangtum khua pawl pakhat khat zanzun thawh an um ding tikcu le caan cu a rak hngak khiau khi thawmvang a dai khepkhep. Tualrawn ih meisa an timi tla cu a ziam cu a co thlang. Bansawt ih fapa Zalian cun thawmvang a suah duh lo riai. Tawkfang hnu ahcun a umnak a ṭhin ih an buk thlanglam zunthawh le daileng pawl ih an pan ṭheumi buk, riahbuk an sual tikah buk thlanglam zo cio khal in an pan ṭheu ih ruangah cuih hmun lamah tla cun a thupte cun a rak relh. Tawkfang zinglam kau a hung thlen tla cun Khuangtum khua pawl lak ih an rinsan zetmi Hrenthang tla cu mizan lam sarep a ei tam deuh hen ha maw si ding? Tho hmu ti theih theih fahran a mit nuai cuapco phah tla cun an riahbuk thlang lam korte lam tla cu a rung pan fuamfo. A thupte ih rak zoh ih a thupte ih rak bawhtu Zalian a um ti len thei fawn si lo cun a meithal tla cu ziang maw pangah ti tla cun a run keng ih dai leng ding cun tim a tuah. Duhtawk in a pum ih a puar tukmi rawl pawl tla cu a von hlon ih a von kam ih a puan fen ṭha te ih a von fen thluh zawng, meithal a von ban zik zawngah tla cun Zalian cun, "Thawm suah hlah. Thawmvang na suah a si ahcun kan lo kap that cih ding. Nan zaten kan lo kulh ṭheh zo," ti ahcun Zalian cun a hro cih. A pa ih thusimmi a cinken ih ringring ih ruangah hin amah lawng a si nain mi tampi vek cun ṭongkam a hman tikah Hrenthang ih hrangah cun mi kheng sungsa vek ih a can ih ruangah cangthawh ngamnak ding dinhmun a si nawn lo. Zalian cun, "Na kut kha dunglam ah si aw," a ti tikah Zalian cun, "Ruala i rak kil aw. Ziangmati ih hrokhrawl ih cang a thawh tum pang a si ahcun a lu ah na rak kap cih ding ho khaw," ti ahcun midang thawi um tlang vek cun Zalian in ṭongkam a hman tikah Hrenthang ih hrangah hin cangveinak tikcu caan hi a um lo. Mi cak mi ralṭha si khal sehla mi meithal hnuai ih an thlen tikah cun an hrangah cangveinak hi a um thei lo. Cutikah Bansawt cun a va pan ih a kiang ih voih thuhri tla cu a von bot ih hnget zetin a pa Bansawt in ih a rak zirh ṭheu vekin a dunglam ah tla cun Hrenthang ih kut pahnih tla cu a ṭem. Cu lawng a si lo, a kiangkap ih thing zungpi tiatnak ai tum deuh thingkom te tla cu a ṭem cih. A pa hin ral kei keih khih dan ding le hren dan ding thil tampi a rak sim ṭheu. Cuih thil cu hmang ṭangkai cun Zalian cun a hreng ih tawkfang hnu ahcun Zalian khal cun a meithal cu a lonsak. Hrenthang cun, "Zo sawn a si? Kan umnak hmun hi Bualhmun khuaram a si lai ih ziang ruangah so kannih mi huat thu len kan rel lo? An ral tla kan si lo. Bualhmun khualalpa Rotinmang hnen ih palai thlahmi si maw kan si? Zo sawn a si?" ti ahcun a sut. Cutikah cun Zalian cun kam khat hman a sawn lo. "Dai tein um aw. Ziangmati awn ai na suah pang a si ahcun na lu le na taksa hi a ṭhen aw hlulhli ding. Nan khua Khuangtum hi na mit hman in na hmu nawn lo ding. Nundam na duh le khon ka thu vekin um awla thu ka lo pekmi tuah ding ih ka lo timi vek hi ṭha tein thlun men aw," ti ahcun Zalian cun a hro ve. Cutikah cun Zalian cun Hrenthang ih dailennak ihsi cun zin lam cu a panpi. Hi caan ah hin Khuangtum khua pawl an lal fapa Buanthawm le a rualpi tlangval pathum pawl tla cu an ih a thaw zet lai. Bansawt fapa Zalian cun Hrenthang cu nuamte cun a khorso ih lamzin a suahpi tla cun thawpi a suah hlunhli. Cutikah Zalian cun Hrenthang ih hnenah, "Na hmailam kha pan aw, nuamte in feh aw," ti ahcun thu a hon pe. Lamzin an suahsauh hnu tla cun Hrenthang tla cun amah kaitu cu mi pakhat lawng a si ti cu a thei, bum in a um ti cu a thei, asinain a hrangah khua a tlai thluh zo. A dunglam ah a kut thingkom thawn ṭen cih a si ih, zinthlang ah khir in tlansuah tum khal sehla a hrangah hin lamzin a um nawn lo. Ziang ruangah ti le khon amah kaitu pa hin a meithal zun a lonsak zo ruangah a si. Tawkfang a von khor ih, hi caan ah hin khuasung lam ah cun Bansawt te nupa tla cu an thin a rak har zet. Bansawt tla cun a nupi Ṭialrem hnemnak ah tla cun, "E, mipa fa tla cu zan hnih zan thum si maw thuhla theih lo ih kan hloh ṭheu. Kan khua le kan ram hrangah le kan innsang hrang ih pum kan pek awk taktak tikah cun zan hnih zan thum thawmvang thei lo ih kan hlo tla hi cu thinharnak a tlak hrih lo ve. Liante nu, thinnuam tein it aw, tiah a nupi Ṭialrem tla cu a rak hnem ve kerh ko. Bansawt hin a fapa Zalian hi a rinsan zet ih thinthi te ih ihthahpi tlak a si zo ti hi a theihfiang ruang khalah a si ding. Cu lawng a va si lo. Bansawt ih nupi Ṭialrem tla cun veng le hnen pawl hnenah cun a fapa a ra tlun loh thu tla cu a rak sim ṭheu. Hi zan khalah hin inn hnen veng hnen pawl tla cun cumi kan hawl kei maw, meithal len a keng lo, Saihli thawi ram tawi ih tui tiangtiang ih in tlun lonak san ding hi ziang thil dang hman a um lo, thil pakhatkhat harsatnak a tong te a si kei maw, tiah an thin a har tlang zet nain Bansawt cun, "E, mipa fa, a pa Bansawt si maw ka si, cuvek ih ruat har ding a um lo," tiah tla cun a rak hnem hai ih cuih ruangah Bualhmun khua pawl hin hi zan hi an hawl lonak san tla a si. Tawkfang hnu cun Zaliante pahnih khal cu an khualam an pan, an naih vivo ih zing khuavang tla cun a man cih. A mi kaihmi pa Hrenthang tla cu dunglam hoi a tum zik tla le kon Zalian cun, "Dunglam ra hoi awla na hmailam kha ṭha tein zoh aw. Ziang maw ti ih hrokhrawl suah ih tlansuah na tum a si ahcun na cerek rori hin na lu ka lo kap ding," ti ih a hro ih ruangah Hrenthang Khuangtum khua ih an rinsan zetmi tlangval pakhat si khal sehla a hrangah cangthawhnak ding tikcu caan a um thei hrimhrim lo. Cuticun an pahnih cun an khor aw vivo. Zalian cun Hrenthang cu a khor vivo ih an khuadai an thleng thlang maw ti tla cun an khuasung ih luhpi duh lo cun an khualalpa Rotinmang ih inn naih thei bik ding cun an khuahnar ihsi tla cun a helpi. Ziang ruangah ti le khon a rualpi pawl khan an rualpa pakhat a hlauh thu hi an khua Khuangtum lam ih zual va kawhnak aiin an riahnak ihsi a nai sawn Bualhmun khua lam ih an ra kir a zum ruangah a si. Cuvek thotho in Khuangtum khua pawl zing hong tho tla cu an rualpa an rinsan zetmi le meithal zun thawi ih an hmuh lo ih ruangah cun himi sa a pel ha maw si ding tiah cun tawkfang an hngak ih, asinain a thawm le a vang theih ding len a um si lo cu an mang a rak bang ve zet. Zalian khal cun an khuadai, an khualalpa Rotinmang ih inn nai bik ihsi tla cun a suahpi ih an khualalpa Rotinmang ih zingtho pek thaw tla cun an tong aw. Rotinmang ih inn an luh hnu ahcun Rotinmang cu a mang a bang zet. Hi lai caan ah hin a khawnbawl hrekkhat pawl le a tlangau pa tla cu Rotinmang ih inn ah hin an ra thleng ve. An thil hmuhmi cu an mang a bang zet. Ziang ruangah ti len, tunaite ah an khualalpa ih fanu nupi ding ih ra biatu pawl lak ih mi pakhat a simi cutin Zalian in a kut hridai thawi ih hruai tahrat ih an khualalpa inn ih a rak hruai luh ih ruangah tla cun a si. Bualhmun khualalpa Rotinmang ih upa Kaphmung tla cun Zalian ih hnenah cun, "Ziang ti thudan saw? Khat le khat ṭhi ṭha tein kan thlah aw liam aw ih a ziang ti thudan saw hiti ih sal le ral kaih vek rori ih na rak kaihnak san?" tiah cun Zalian cu a sut nain Zalian in kam khat hman a sawn lo. Hi lai caan ah hin Khuangtum khua pawl khal kha an rualpa an auh, an hawl, a neh le thawmvang hmuh ding len a um si lo. Cutikah cun an mangbang cun Bualhmun khualam an ra pan kir sal ve. Bualhmun khualalpa Rotinmang ih khua, Bualhmun khua tla cu Kawlrawn lam ihsi ih zing nisuak cun a hon tlet sur si ih mi hrekkhat tla cu zing an tho fuamfo. Hrekkhat lo lam ih hnaṭuan ṭul deuh pawl tla cu lo lam pan in zing thlapit ah tla cun an poksuak. Zingpit ih sumdeng ding nunau hrekkhat pawl khal porfiapfi le an sam hnok luaili tla cun an sumhmun lam tla cu an pan hai. Vokpi, ar le inn hnuai ih caw le sia rak riak hrekkhat pawl tla cun khuaeng an hmuh tikah khualeng lam pan ding cun ke an kar ve thok. Hi laifang ah nidang bang lo zetin Bualhmun khualalpa Rotinmang ih inn sungah cun dinhmun a ṭha lo zet. Rotinmang khal cun zingzu a von lemkhut khi hnu ah tla cun, Zalian, na thil tuahmi hi ziang so a san, ziang si na duhsan, ṭha tein in sim aw. Ka khuallian an si ih ka fanu nupi ding ih ra beiseitu pawl lak ih mi pakhat hiti ih ka hnen ih na rak hruai, a ti lai ah tla cun Khuangtum khuapa Hrenthang tla cun, Lalpa, ka nunnak in zuah aw. Hi pa hin ziang ruangah in kai ti hi ka thei hrimhrim lo. Hi pa hi na thu a si lo ahcun ziang ruangah so in kai ih hiti ih in tuahnak san hi si ding? Ka rualpi pawl, kan khualalpa Hrangling ih fapa Buanthawm lei pawl khal an mang a bang tuk thlang ding, zaangfah tein in thlah lo li aw. Sualnak pakhat hman ka nei lo, ti ahcun a ṭong a rak celcel. Cuih thawmvang theitu Zalian ih thinheng lituk cu sen rumripi cun a meng. Asinain kam khat hman a ṭong hrih lo. An tlangaupa khal cun phawkeke cun a rak zoh ve. Hrenthang ih ṭong tam tuk tuar thei nawn lo cun Zalian cun an khualalpa Rotinmang hnenah, Lalpa, rem le ṭha na ti a si ahcun hi pa hi ka thu theihmi sut dingin le ka thu theihmi pawl na hnen ih simrel ding ih thusuh theinak caan i pe aw, tiah siannak a dil hnu ahcun Zalian cu Hrenthang ih dunglam ah a feh ih a namtong a phorh hnu ah Hrenthang ih mehtawk cu a kut kehlam in a kai ih a nam thaw cun a von thiat cih. Cutikah Zalian cun, Mizan sun kan khuataw hmawngpi hnuai ih nan rualpi za, nan lal fapa Buanthawm pawl thawi ih thu nan relmi vek kha kan lalpa le a khawnbawl, a tlangau pawl le a nupi fanau pawl hmaiah hin felfai tein von rel aw, tiah cun a ti. Hi caan ah hin Bualhmun khualalpa ih nupi fanau pawl khal an ra tho cupco. Khuangtum khualalpa ih fapa Buanthawm hrang ih nupi ding ih an biakmi, an lem reromi Bualhmun khualalpa Rotinmang ih fanu khal cu a ra tho ve cih ih an ṭong le an thurel tla cu a ra ngai khiauki ve. Cutikah Hrenthang cun, "A ziang saw, ziang thurel hman kan nei lo pi," tiah a ṭang duat do lawk nain a mehtawk a tan ngaingai ding ih a thei ruangah a mehtawk ihsi in thisen a suak thluahthlo zo. Cutikah Hrenthang cu a net ahcun a ṭang thei nawn lo. Zalian khal cun, "Na mehtawk lawng a si lo, na hna pahnih hi a sangtu ding an si," a ti tikah cun Hrenthang cun thil umtu dan cu Rotinmang hnenah cun a sim. An khualalpa Khuangtum ih tumtah a neih thu le a fapa Buanthawm in Rotinmang ih fanu a nei ngah thei a si ahcun, a fanu kaihrem tahratin Bualhmun khuaram mual hnih lai miti hmuh ban ceu ih mual ṭha le thlawh lo, cutluk ih it um mual ṭha pahnih cu a ram ih rinluh a tum thuhla siseh, cuih thil Rotinmang ih a duh lo ahcun do awknak tiang cok tho ding ih tumtahnak a neih thu pawl a von sim tikah Rotinmang ih thinheng lituk cun cil a phui fukfi. Kei Bualhmun khualal Rotinmang hin nan parah lungput thiang te nei in khuallian thlen in, khual ṭha thlen in ka rak lo thleng. Ka fanu upa sawn hleitlem ih pasal dingah nan khualalpa fapa Buanthawm khal lungawi tein ka rak cohlang ih sangka a rak on. Cucingin ka parah lungput hi vek nan nei hi nan va ten um em, ti ahcun a thinheng cu a mit a sen ih a hmai khal a sen huam hi cih. Cutikah cun Bualhmun khualalpa Rotinmang cun mi ralṭha a neihmi Ceumang le an khuatlangval hrekkhat pawl ko ding tla cun a tlangaupa tla cu a fial cih. Ceumang le tlangval hrekkhat pawl tla cu a inn ah tla cun an ra thleng cih. Rotinmang cun ziang tin le lamlai kan rel ding, ti ih Ceumang a suh tikah cun Ceumang cun a mitmeng in Zalian cu thu a sut ti theih theih fahran cun a hei met, a hei zoh rero. Cutikah Ceumang cun ngui khiaukhi te cun Zalian ih aanka cu a rak hngak. Zalian khal cun, "Lalpa, rem na ti a si ahcun, hi Khuangtum khuapa hi dai ziar in na inn sungah kan umpi ding. Tualrawn ihsi in tlangval hrekkhat in meithal zun le hriamnam dang thawn ralring aw tein rak relh hai seh. A rualpi pawl, Khuangtum lalpa ih fapa Buanthawm le a rualpi pawl kha kan khua an rak kir tengteng ding ti hi ka zumdan a si, ti ih ruahnak a pek hnuah Zalian ih timtuah dan vek cun an rak bawh. Tawkfang hnu tla cun lo mi feh cut zawng hrawngah tla cun Khuangtum khualalpa ih fapa Buanthawm le a rualpi pawl tla cu thlansa hribak sen thawn Bualhmun khualalpa Rotinmang inn cu an ra thleng ih a ziang a thei lo ding ti zumnak thawn Buanthawm cun, "Lalpa, siat kan tong, kan lak ih mi pakhat Hrenthang cun in hlohsan ih zaangfah tein na khuami pawl hi in hawlpi dingin bomnak in dilsak thei kei maw?" tiah bomnak a ra dil. Cutikah Rotinmang ih thinheng lutuk cun, "Buanthawm, ka parah thuthup nei in le tumtahnak nei in kua na kher ih ka lu lak na tum a si, nang hi," a ti zawng ahcun a inn sir khatlam ihsi in an rualpa Hrenthang tla cu a hngawng namsau thawn thiat phah ih ceumang in a ra suahpi. Cuih thil rak hmutu Buanthawm cu a mang a bang zet. Ceumang cun, "Nang Khuangtum lal Hrangling ih fapa Buanthawm, tuini hi na lu kan lak ni ah ruat aw. Thil umtu dan ṭha tein kan khualalpa ih hnenah hin sim aw," tiah tla cun a hro cih ve. Inn lenglam ihsi tla cun tlangval hrekkhat hriamnam le meithal zun thawn an ra luh ṭhupṭho tikah cun Buanthawm le a rualpi tlangval pathum pawl hrangah hin cangthawhnak ding tikcu caan hi a um lo. Hitivek thu le hla rak theitu Rotinmang ih fanu upa sawn Hleitlem tla cun Zalian ih ralṭhat zia le Zalian in an zawn a ruah zia pawl a theih tikah Zalian tla cu lasi tlangval vek cun a hmu hen ha maw si ding, a thinlung le a hna ah a hmin kawh awn thawm le a thuanthu lawnglawng theih duhnak in a rak khat ve. Zalian hi Bualhmun khua tu dinhmun ih inn 200 nufa khua pawl hin an khualalpa ih fanu upa sawn Hleitlem hin a rak hmuh ringring lo ṭheu ruang khalah a si ding. Tawkfang hnu tla cun an hriamnam tla cu an lonsak thluh ih Rotinmang cun a tlang upa pawl hnenah, "Hi pawl hi ziangtin kan tuah len a ṭha ding tiin nan ruat?" ti ih thu a suh tikah mihrek cun that cimit thluh dingin an duh. Mihrek lawngte cun an parah thusau ruat ih nungdam ih thlah leh ding tla cun an khualalpa Rotinmang cu ruahnak an pe. Rotinmang khal cun a kuakpi fawp phah tualto in le Kawlrawn lam ihsi in nisuak thlir phah cun thu a ruat ih tawkfang hnu cun, "A si, Khuangtum lal Hrangling, kan ṭong hmanpi le kanmah Laicin hrin ih hrin pakhat nan si ih ruangah na mithmai zoh in na fapa le a rualpi pawl nunnak hi ka zuah ding. Asinain an hriamnam lawngte ka lonsak thluh ding ih tui hnuah ka parah thil ṭha lo an tuah a si lawngte ahcun in mawhsiat aw hlah, an lu ka la thluh ding," ti zawng ahcun thuṭhennak cu felfai tein a tuah ih Buanthawm le a rualpi pawl Hrenthang ih siseh, an panga cun nungdam ih an khualam pan ding cun a zing rori ahcun nan hmel khal ka hmu peih lo, tiah Rotinmang cun a thlah liam cih hai. Hi ni ah hin Zalian cu an inn lam pan cun a vung tlung tiauto. A nu le a pa tla cun kan fapa Zalian ziangtikah a ra tlung ding ti thlir ih an rak thlir tikah, an rak hmuh tikah cun an lungawi, an thin a nuam ngaingai. Nunau sawn ti fahran cu a nu Ṭialrem tla cun, "Liante, ziang na cang sawm ih zanlam na tun lo? Thuhla len zianghman kan thei si lo, kan zan ih khal a thaw thei lo," tiah cun a rak ti. Cutikah cun Zalian cun a pa cu a hei met ziauzi ih an tapsak ah tla cun an pathum cun an tokhawm ih a thil tonmi le a thil tuahmi pawl tla cu a rel kerh ko rero. A thuhla rak theitu a pa Bansawt cu a lung a awi thup te zet. Khatlam ah cun a nu Ṭialrem lawngte cu nunau ti fahran cu a fapa Zalian hi an khua hrangah rinum zet le ralṭha zetin hna ṭuan in pumpe aw khal sehla, a pa vekin ralkut tuar ih hnaṭuan thei lo le mai nupi fanau khur um thei lo dinhmun ih a tin ve pang ding lawngte cu a phansak zet. Asinain Bansawt lawngte cun a dinhmun ai hong ding ih an khua le an ram, an miphun hrang ih a aiawh theitu ding fapa Zalian a nei cu lungawi zet cun a hni hmukhmo ih a ha a lang siarsiar. Mipa le nunau thuruah dan hi a ṭha veve nain ruah dan a bang aw lo ṭheu. Zalian khal cun a pai hnenah, "Ka pa, thu in sim ṭheumi pawl kha tuini ihsi cun a takin ka hmang thei ho khaw. In ruat har aw hlah, thinnuam tein um aw. Ka thi ka hlo a si khalen in sim in cah ta vekin kan khua le kan ram, kan miphun kilhimnak ding hrangah a si maw? Ka thisen hi a luan ding," ti ahcun fiang felfai zet le thinlung thungai takte ih a hung irhsuakmi ṭongkam a ṭong ti theih theih cun cutivek mitmeng cun a pa Bansawt cu a zoh. Hi ni tla hi Bualhmun khua ahcun Bansawt te sungkua tla cu an hlim tlang zet hai.